Sepanjang perjalanan hidupnya deceng maneng nafegau. Naekia paccappureng atuo-tuongenna, naccappuri wija, maka manusia yang seperti ini tempatnya neraka, kata Nabi. Disebut su'ul khatimah. Naccappuri wija. Dan ada manusia sepanjang perjalanan hidupnya maega pegau ja, kemaksiatan, ya. Naekia paccappureng atuo-tuongenna, naccappuriwi deceng, dakhalal jannah, muttamai suruga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, kita tidak boleh menyombongkan diri dengan amalan-amalan kita. Tapi mudah-mudahan attugengketta ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala itu akan mengantarkan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Jamaah dirahmati Allah, dalam satu hikayat, biasa yengkalinga, narampengaki paccaramata, de'na sisemua, tuli narampe maniha paccarama ero. Ada seorang pelaku maksiat. Biasa engkalinga, pura mabbuno 99 tau. Ya, biasa engkalinga, Pak, to? Iya. Siagani tau nuno? Hah? 99 tau nuno. Dia telah membunuh 99 orang. Tapi di dalam hatinya selalu ada niat untuk berbuat baik. Sininna jae pura maneng napegau, mappammula mennau, maddampo, mencuri, iya mato kafang. Mabboto, minuman keras, nulle to pura toni mappabbitte manu aga, pokoknya pura maneng. Bahkan sampai banyaknya dosanya, 99 tau nuno. Akhirnya dia berniat untuk bertaubat, dia datang kepada seorang alim. Makkutani ko siddie tau, tau macca, ya, panrita, ustaz, ya. Diibaratkan seorang ustaz, lokke makkutana ko siddi ustaz. Makkeda, "Pak Ustaz, loka makkutana." Magai? Iya, iya, mega dosaku. Sininna dosae pura maneng ufegau. Makkeda, "Dosa aga?" Mappammula minuman keras, berjudi, berzina, pura maneng ufegau. Bahkan dosa yang paling besar, Ustaz, saya telah membunuh 99 orang. Makkeda, "Engkamu aga addampengenna dosaku, Ustaz? Berikan saya petunjuk." Makkeda ustaz e, "Ai, de'na gaga addampengenna dosamu iyatu. Sedangkan siddimi tau yuno, ranaka tawana. Apalagi idi, 99 tau tauno." Mendengarkan jawaban ini, jamaah dirahmati Allah, makkeda laleng atinna iya paremangnge, iya ko mappake tu de' tona gaga dampengenna, terpaksa nauno to iyaro ustaz e. Fagenna siseng 100. Sebab de' tona gaga dampengenna. Terpaksa nauno to ustaz e, mage nasaba ustaz beleng-beleng, ustaz dongo-dongo. Akhirnya ini preman, setelah dia membunuh ini ustaz, bertambah penyesalan. Weh, genne'ni 100 tau uno, mega tongani dosaku. Tapi di dalam hatinya tidak pernah berputus asa untuk bertobat. De' nengka napettu rennu melo toba. Akhirnya dia mendatangi lagi seorang ustaz. Iya ustaz e najokkai, ustaz macca. Pappada ustaz e maccaramai makkokkoe. Ya. Jadi najokkai ustaz e maccae. Ustaz, ya. Iya makkokkoe meloe wakkutanang ustaz, saya mau minta petunjuk. Perjalanan hidup saya semua kabur, bahkan sudah hitam. Maksudnya, semua dosa sudah saya lakukan. Minuman keras, berjudi, berzina, semua sudah saya lakukan. Dan saya telah membunuh 99 orang, Ustaz. Bahkan saya datangi satu ustaz, saya tanya, "Masih adakah ampunannya dosaku?" Makkeda ero ustaz e, "De'na gaga," terpaksa lo upagenne 100. Iya makkokko ustaz, loka makkutana, engka mopa ga dampengenna dosaku? Iya ustaz macca naseng, "He, ko mattonga-tonga ko melo toba." Itarima, Pak, metau toi. Ya, ndak tahu takut atau bagaimana. Tapi jawabannya, selama kamu mau bertaubat, "Wa tubu ilallah ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Tidak pernah tertutup pintu taubat. Kalau kamu betul-betul mau bertaubat, ayyuhal mu'minun, dengan iman yang kuat, ingin memperbaiki diri, maka pasti Allah akan memberikan kamu keberuntungan, keselamatan, kenikmatan dunia sampai akhirat, selama kamu ingin memperbaiki diri. Akhirnya, sang preman ini tersungkur, meleleh air matanya. "Wahai Ustaz, berikan saya petunjuk." Makkeda Ustaz e, "Yekko meloki toba, jokkaki magguru, salengi kampotta. Nasaba ko kampongnge mega pengarunna, nasaba engka maneng mopi anggotata. Salengi, pegaka jokka koro siwali kampong, ko pega koro yolona kuburu ekka tu masigi koro, mega tau ko tu matinulu massempajang koro lokka magguru." Ya. Temonro Kabupaten Sidrap ya, contohnya. Akhirnya premangnge nasalai kamponna. Dia pindah, dia datang untuk belajar. Di pertengahan jalan, jamaah dirahmati Allah, ye premangnge nae tappa mate. Datang malakal maut mengambil. Wettunna mate, datang malaikat dari surga dan malaikat dari neraka. Melo male yennae premangnge. Siruntuk malaikatna suruga sibawa malaikatna ranaka, makkeda malaikatna ranaka, "Tawaku iye." Magai, depa natoba namate. Makkeda malaikatna suruga, "Tawaku, nasaba meloni toba namate." Makkeda si malaikatna ranaka, "Depa gaga amala nafigau. Siratuni taung nuno. Sininna jae pura maneng nafigau. Depa napura massempajang, depa napura majjenne, depa gaga amala nafigau." Makkedai malaikatna suruga, "Betul, tapi meloni toba, meloni mallekke dapureng, meloni hijrah, belajar agama, namate." Akhirnya mappangewang malaikatna suruga sibawa malaikatna ranaka. Akhirnya Allah mengutus malaikat Jibril, "Ya Jibril, nonnoko mupangajari duai malaika, makkeda iyatu paremangnge tama suruga." Jamaah dirahmati Allah, 100 taung nuno, natambai topa ustaz, sininna jae pura maneng nafigau, depa gaga amala nafigau, mati. Tapi niat sudah mau bertaubat, Allah ambil dia untuk dimasukkan ke dalam surga, walaupun tanpa amal perbuatan, dia masuk ke dalam surga. Kenapa? Hidayah, Pak. Nacappuri deceng.